Angisebenzi ekhaya. Uthi Nkulunkulu uthi uphi unkosikazi wakho? Ukhona. Eh? Ukhona manje. Uphi manje? Lalela ukuthi you are Duba. Duba. Your surname. Kuthiwa Duba bani? Sitima mfowethu. Prophesy, man of God. God deep prophet. Lalela uthe khaka umaninza lo nkosikazi wamteka. Ngamteka. Usengala ekhaya lakho. Ngisengala. Umthi wakho. Mawuthi ekhaya usuke ekhaya kini. How come wena ekhaya wathi likhale ngathi ngabe liyafa? Kuba kanjani la? Ekhaya elikhulu nje linabo ada linawo lo msipha. Lide lenkqubela phambili. Wena kufuna ungamnamfathi. As I speak, I'm seeing ngibona i-division. Kuwena nkosikazi wakho. Kunjalo. Prophesy, man of God. God deep prophet. Hlula amadimoni. Moya waNkulunkulu uthi angikuthandazele ngoba kunemoya wesichitho lodlala ngempilo yakho. Bantu abakuthathi serious. Usho kona kunjalo. Locabanga ukhona ukukweleta. Bakhona labankulunkulu emsebenzini. Even ngisho bakukweleta abafuni kubhadala. Kunjalo. Batha bakubukela pha umoya wesichitho usuka emndenini lomkhulu ngalesimo uNkulunkulu angikhombisa ngayo and kulo mndeni lo kude kuhlangana lapha ngibona kubulewe konke kusegama lakho mlomzana nawo bantwana nkosikazi. Yebo baba, lapha ngibona kubulewe konke lokuthinta ligama lakho kufuna ungabi namntwana, ungabi namali, ungabi na you have a car, unayo imoto. Number 1 is a Toyota car, Toyota Vitz. Othi embi kwakhe semqashweni, othi uNkulunkulu angibutha uyamdzinga nonkosikazi empilweni yakho. Ngiyamdzinga empilweni. Imali nokuthi uyabaleka nje. Wenda njani? Uyabaleka. I will anoint you today. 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 Because wena kufuna ukukhulela kunasichitho. God will set you free in the name of Jesus Christ. Mthayintandla ngoLord. Out, Jesus' name. You're burning now by the power of the living God. Niyasha manje. Out, boom, manje. Akhululeke ngegama likaJesu. Sinibasela ngomlilo wasezulwini. Loshisa noma.